Siti Kejora akan mengambil sikap tegas jika Rizky Billar ketahuan selingkuh. Pedangdut cantik itu blablakan mengaku tak akan memberi kesempatan kedua untuk Rizky Billar kalau sudah selingkuh. Obrolan soal selingkuh ini disampaikan Lesti Kejora dan Rizky Billar dalam tayangan YouTube terbaru mereka. Awalnya, Billar dan Lesti menyinggung soal hal yang mungkin membuat mereka berpisah. Kira-kira hal apa yang bisa bikin kita berpisah? Tanya Lesti Kejora kepada Rizky Billar. Membacakan salah satu pertanyaan dalam kartu yang telah disiapkan tim Leslar Entertainment. Mendengar pertanyaan tersebut, Rizky Billar terbahak-bahak dengan getir. Bagi pria yang menjadi suami Lesti Kejora sejak 2021 itu, perpisahan tak pernah ada di bayangannya. Gak tahu, na'udzubillah, belum memikirkan hal itu, gak kepikiran, jawab Rizky Billar. Mudah-mudahan kita bisa kuatlah menjalaninya, tidak tergoyahkan dengan hal atau isu apapun, tambah pria asal Medan tersebut. Selanjutnya, gantian Lesti Kejora yang menjawab pertanyaan dan ternyata soal perselingkuhan. Lesti Kejora mengaku tidak akan memberikan kesempatan kedua untuk Rizky Billar apabila ketahuan selingkuh. Apakah kamu akan memaafkan dan menerima kembali jika aku selingkuh? Tanya Rizky Billar. Enggak, karena itu urusannya udah. Maksudnya, kalau udah selingkuh itu berarti udah enggak bisa lagi. Berarti ada masalah nih dari kedua belah pihak kalau sebelahnya berani selingkuh, terang Lesti. Jawaban Lesti Kejora seolah menjadi tanggapannya mengenai ramalan Rizky Billar bakal berselingkuh. Kalau aku sih berkomitmen, tidak ya, gak akan mau ngasih kesempatan, pungkas Lesti dengan tegas. Sebelumnya, publik sempat dihebohkan dengan ramalan yang menyebutkan bahwa Rizky Billar akan selingkuh. Meski hanya ramalan, kabar Rizky Billar memungkinkan akan berselingkuh cukup bikin geger dunia maya. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment. Bagi yang sudah lakukan, kami ucapkan terima kasih dan kami doakan semoga rezekinya berkah dan terus berlimpah.